KSA atum aphan J I Kathar Kidnapper Students Association pu amen ke-ir aputhak KSA atum pen J I Kathar aphan ameiphi me kekai. Phre niphai 17 arni Silonijan ahithi along KSA Bokajan District Committee ahin pen chepatero-pi ponsi KSA atum aphan Kidnapper Students Association pu J I Kathar amen ke-ir aputhak J I Kathar aphan ameiphi me kekai. Ahok penang an Karbi arat atum ke Karbi Lo Charli Asong atum aphan ke khei amoi arbung pusi hokpon. Tangte J I Kathar lapen Kursing Timung atum KSA atum aphan boycott nangji lapen Kidnapper Students Association pu along along APHLC amei along amen ke-ir ke Karbi Anglong along leader kecho-ot ave pusi Lumding Road KSA Bokajan District Committee atum ahin pen lamthe arbok. Lapen non amat J I Kathar Karbi Lo Charli Asong atum aphan diya chohang serak re pulo tangte sodak pen chesong thuji pusi pherangke angno nangpachinidun. Arnam Langpi pen Jentulson Terang report, News 7 North East. District Committee atum pen atum labangso J I Kathar labangso ameiphi kekai aputhak nanghin pen nangpachinidun kate. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong mate Bokajan District Committee pen nelitum pini ladak Silonijan along refugee born mate J I Kathar alangliphan nelitum refugee born kekai nangkok alamthe abangke lapuson helo. Karbi Lo Charli Asong aphan alangli boycott nangji lapen Kidnapper Student Association pusi alangli labangso Karbi Lo Charli Asong aphan nangkipu. Lasi nelitum tame Karbi Lo Charli Asong atum tame nelitum tame ning kekanglo mate ning kepunglo. Lasi nelitum tame alangliphan lapuson amorti tame nelitum non ladak me kaipon nangkoklo. Lasi alanglitum lapuson Karbi Student Association aphan, mate KSA aphan lapuson kidnapper pu ke-ir ke nelitum ning dukpik hangang lapen nelitum digest un-edetlo labangso aputhak ke. Lasi nelitum alangliphan me kaike pusitame un-edetlo. Alanglitum lapuson la-an kamatha ajakong kavelo ma? Karbi Student Association atum aphan lapuson kidnapper lapu public athengno mate social media along non chethang plup. Lasi alanglitum lapu avelo ma kematha? Lasi nelitum kedamtang ningkan ko-an pen sitame ningkan 1959 ningkan pen pining 2023 labangso angbong Karbi Lo Charli Asong aphan nongno kipu mate ka-condemn lapuson avepinlang asong kaprek kaprek ladak do-an atum sitame. Sitame alanglitum lapuson Kursing Timung lapen la J I Kathar alangtum labangso kaningje, labangso case lapen condemn, labangso keputhot abangke nelitum chechak un-edetlo. Lasi nelitum pini alangli amurti mate apotola tame nelitum me kaipon nangkoklo. Lalo alamthe abangke. Silonijan hithi lo, nelitum kopi pusi la pini nelitum mephi kai nangkok ma J I Kathar kehai aphan. Athema alangli kedamtang apor ahut Diphu 5 Mile along, rong kethe along, la alanglitum mass rally program bilo. Laso program along alangli press statement kepidun, hadak juno dak, je Karbi Student Association atum aphan kopilo kehok ke, Kidnapper Student Association pusi alangli hoklo. Alangli konat authorize pensi la nelitum aphan lason kehoklo. Labang nelitum pinremlo. Karbi Lo Charli Asong ajoine si pini Karbi arat, Karbi Anglong apharman. Ladak nelitum Karbi Anglong kesung kedo-an asai mo tame nelitum si kedamtang apor pen ta arjap bomlo. Laso asong abangsi alangli pinrem pu abangke lake nelitum ning kangsamse thektiklo. Lasi alangliphan ason son ke political party along keklem ya right ta ave alangli. Politics akam jongsi asai jongsi alangli klem thekthe pulote alangli APHLC along arpu pen, amei phu arpu pen alangli che-o nangji. Nelitum pen kehang pon abangke. Athe alangliphan ajak ding-o pen nelitum mathalo. Alangli inut mesen a-leader si chemanpo Karbi Anglong aphan pusi nelitum munthi. Seta pini arni kopilo? Alangli Karbi arat angbong ta divide and rule si klemlo. Pini dak Karbi Anglong along kedo rapet akhei atum aphan an ta divide and rule asai si alangli klemlo. Laso aputhak ke dak peacefully kedo aphan si nelitum ajak ding-o pen tame KSA atum arjaplo. Ta alanglitum kaiketa laso amen pensi politics pathu. Lasi laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen APHLC amei phu J I Kathar aphan nelitum ahin pen condemn lo, lapen pinremlo. Kevangji lang arni lapuson jongsi komatne asong atum ta KSA aphan ka-boycott kapinrem alam kaningje pulote nelitum abangke lake chesong pon thipji, lapen nelitum jong pon dakji. Sitame alangli J I Kathar sitame ningjelo je KSA aphan pura nelitum aphan condemn lo, nangkelang rop asonsi alangli mathalo, nelitum Lo Charli Asong pini an sitame ko-an akesung keboi pen nelitum kachechak nang, alangli lahai matha thema pusi nelitum Lo Charli Asong pen J I Kathar aphan nelitum koisin serai si kangtung. Kedamtang ko-an ne lo charli asong pen monit atum kithi kejang, phatek kachethap nang abangphu ko-an ne kedo hi aphai si sap ne ipinlo, pini alangli halahai sap sedet ma, alangli halahai amang mahiman medet ma. Lo kecharli asong ko-an ne kangtingkuk pen kachesong alangli pini halahai mathathedet ma. Lasi nelitum lo charli asong pen ke mentuni majok a-political le ladak thetan akachesong le vang tamai, nelitum lo charli asong aphan ladak boycott ji alam lake un-e, lapen mane jongsi boycott alam jongsi ningje pute nelitum lo charli asong pen nelitum ta All Karbi Anglong nelitum ta kethur nangji a-right do, nelitum ta methurji, nelitum mai chesongji, lo charli asong ke nelitum kaike same aphi chirure, lo charli asong nelitum dambomji, komatsi nelitum aphan ke boycott ma, halaphan ke nelitum ta reach vekji lapen alangliphan abang ke nelitum lo charli asong abang ke nelitum pen ta condemn lo lapen nelitum aphan lo charli asong aphan isi alanglitum kedo ahutsi pining 2023 ke alangli nelitum KSA pu aphan lo charli asong aphan ke alanglitum a-team pen nelitum aphan boycott nangji pu alam ke lake KSA along ke kechengsi aphurkimo langno asonsi pini nangcheplanglo, lasi nelitum lo charli asong pen ke alanglitum aphan pinremlo.